Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Wa qala aidan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa huwa bi ma'na wallahu a'lam bi muradihi. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al-hadis man a'zama li maulidin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuntu safi'an lahu yawmal qiyamah. Wa qala aidan man kharaja li talabil ilmi hatta yarji'a fi sabilillah. Amma ba'du. Khadaratul muhtaramin para alim, para ulama, para ustaz, mohon maaf nama tidak saya sebutkan satu persatu karena terapal. Jauh tadi bere catatan. Namun insya Allah tidak mengurangi rasa takzim dan hormat saya pribadi. Bapak-bapak aparatur pemerintah dari tingkat RT, Kadus, atau mungkin ada dari kelurahan atau yang mewakili. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara hadirin jamaah walimatul maulid hadanallah wa iyyakum ajma'in wa rahimakumullah. Bil khusus kepada ketua panitia Adinda Andri tadi sudah menyampaikan, saya jadi nggak enak Pak. Kalau nggak ada saya nggak jadi ngotak gitu. Ya jadi baiklah mauludan mah. Wong sudah siap ge. Ngapain nungguin saya? Saya mah insya Allah datang lamun sesuai. Sesuai wajungna. Ya ajur gitu jalan ge. Iya kan? Laju ya nu ngondang nu nelpon lagi pinter kodek abah saha ieu. Ngitahan ka dieu jelema Allah. Tapi insya Allah mudah-mudahan beliau pun sedang memperingati acara maulid yaitu di Kampung Sukaraja. Insya Allah kita doakan insya Allah berkah. Salawat dan salam kita sanjung agungkan kepada Habibina wa Maulana Muhammadin yang insya Allah setiap detik, setiap tarikan nafas kita, Bapak Ibu dan Saudara, kita selalu mengharapkan syafaat beliau.
Dan insya Allah malam hari ini Kampung Umbul Waru bersama-sama satu tekad memperingati kelahiran manusia yang luar biasa, manusia super power, best is the best. Ngerti orang kok? Hah? Membu kita kan pasti mengucap baik. Beliau juga adalah manusia biasa, Pak. Beliau juga adalah seorang suami. Beliau juga adalah seorang ayah dari anak-anaknya. Beliau juga adalah seorang pedagang. Bahkan beliau juga adalah seorang yatim. Dan malam hari ini kita agungkan kelahirannya adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kita yang hadir pada malam hari ini khususnya adalah masyarakat jamaah Kampung Umbul Waru diberikan syafaatul uzma oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, biasa baik sih amin. Aja kayak kamu marah, men. Emang besing kasurupan doang, lena naon. Biasana Pak, lamun diuk di hadapan pohon gede, hati-hati. Kuntilanak awas. Ngap emang lamun ceramah pagi diuk ya. Senang tumbel lah. Ibu-ibu kadele teu? Hah? Maju. Atuh maju galam nunggus dibuka, can dibuka mencan aneh bah. Mau mancing-mancing. Abah-abah anu di jero hampura ieu nya di burian di tonggongan. Bukan berarti saya ini nggak sopan, tapi memang panitia ngaturna ieu. Panitia nu ngaturna ieu. Tapi insyaallah berkah lah. Hadirin rahimakumullah yang berbahagia, malam hari ini masyarakat Umbul Waru mengumpulkan kita semua adalah tiada lain ta'ziman wa takriman li maulidin nabi, adalah mengagungkan dan memuliakan kelahiran baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tepatnya pada tanggal 12 Rabiul Awal, malam Isnin tahun gajah, di mana pada saat itu saudara-saudara, kota Mekah sedang dilanda dengan krisis multidimensi, krisis moral, krisis akhlak, krisis ekonomi, krisis politik. Disinilah Allah punya misi mengutus baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Kata Nabi, aku diutusnya ke muka bumi ini adalah untuk menyempurnakan akhlak-akhlak manusia. Kita lihat sekarang ini Bapak Ibu dan Saudara, akhlak-akhlak yang ada di masyarakat kita, akhlak yang ada di dalam masyarakat, terutama anak-anak kita. Saat itu kota Mekah sedang di krisis multidimensi, di mana semuanya adalah kacau balau. Yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin, yang tidak punya apa-apa justru semakin melarat ke bawah. Kemudian ada wanita yang tidak ada harganya pada saat itu, ibu-ibu. Bersyukur adanya Nabi kunaon mikna ieu. Paeh murah, barang nama murah. Iya nyaho bagi murah.
Salon mobil tuh. Insya Allah mudah-mudahan iya acara model kieu nu paling gede pahalana lain ustad lain kiai lah. Makanya tadi panitia saya mau waduh, lamun eueuh ustad cenah moal jadi ieu acara. Ih, aya ustad ge lamun sostin cenah paeh mah moal jadi. Makanya nu bener eta mere duit kana sound system eta. Akurnya coynya. Cocok. Wayahna bae, ulah ieu masya Allah acara gede-gedean geus speaker meting buating. Kesalah-salah bagan ge asup ka masjid tah. Hebat di dieu mah. 1 2 3 4 nu beuremna aya 4. Awas lamun leungit ku dihitung. Andre Aceh ngawas deh. Lumayan jeung meuli minyak pertalit. Mahal BBM woy. BBM mahal, makanya menalawara merek kiai mah waduh moal berkabeh hirup bener bae. Gua mah lihat jumpahan lain. Hadirin rahimakumullah. Tanggal 12 Rabiul Awal malam Senin tahun gajah Nabi kita dilahirkan. Lahirnya Nabi tidak seperti dilahirkannya Muhammad Kiwari, Bapak Ibu dan Saudara. Nabi Muhammad dikandung oleh ibundanya Siti Aminah. Siti Aminah selama dia mengandung Nabi Muhammad tidak merasakan ketika dia hamil. Itu hebatnya Siti Aminah. Coba lamun Aminah umbul waru. Nauzubillah min dzalik. Ana ora. Ende wong aja nyumput si Aminah. Maju ning ngarepan ke. Hah? Justru kalau pakai nu kolot udah siar teu nyaho. Cocok kan? Tah. Itu Siti Aminah, Bapak Ibu dan Saudara, ngandung Nabi Muhammad enggak ngerasa lagi ngandung. Tidak merasakan sakit, tidak merasakan nyeri, kemana-mana dibawa itu Nabi Muhammad. Siti Aminah biasa saja. Ini hebatnya Nabi Muhammad ketika dikandung. Kemudian sudah tepat pada waktu melahirkan Nabi Muhammad. Ini hebatnya Bapak Ibu dan Saudara. Kalau Muhammad umbul waru mungkin keluarnya dari rahim seorang perempuan, tapi Muhammad tidak. Lewat mana coba Bu Nabi Muhammad lahirna? Hah? Minah. Lewat mana coba Bapak-bapak? Lewat laut. Ting bating asal baik. Lahirnya Nabi Muhammad, Bapak Ibu dan Saudara, persis di bawah pusar di kiri. Jadi ya. Dan udah jero mapan moal kadeuleu ieu. Nya geus nu di luar bae, lamun hayang ngadeuleu bapak-bapak pindah we ka luar deui gitu. Hayang nyahona. Ya salah panitia barang nama, lamun neuk di jalan tadi tuh. Hadirin rahimakumullah. Nabi Muhammad lahirnya adalah bukan di lubang rahim seorang ibu, tapi di pinggir. Maka dalam dina sejarah Isra Mi'raj, Bapak dan Saudara, lamun aya nu salat model kieu, Allahu Akbar miring. Ternyata sejarah nama. Lahirlah Nabi Muhammad di pinggir pusar. Bro, Nabi Muhammad lahir tidak setetes darah pun yang mengikuti kepada tubuhnya, dan Nabi Muhammad tidak merasakan nangis dan sebagainya. Bahkan ibundanya Siti Aminah pun ketika melahirkan Nabi Muhammad tidak merasakan sakit sama sekali. Muhammad lahir langsung sujud. Apa yang keluar dari mulutnya? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Tah, coba lamun Muhammad orang dia. Masya Allah. Satu keistimewaannya itu, Pak. Yang kedua apa lagi?
Kulitnya Nabi Muhammad itu mulus, putih, bersih. Jangankan kuman, lalat saja nempel kagak mau. Itu hebatnya Nabi Muhammad. Keringatnya Nabi Muhammad wangi minyak kasturi. Bekas duduknya Nabi waktu memberikan tausiah, begitu selesai sahabat berebut pengen duduk di tempat Nabi Muhammad. Coba kalau Muhammad umbul waru, wis lain hapek deui. Geus bau amis, hapek, hidung pendek, hirup deui. Ini hebatnya Nabi Muhammad. Bekas duduknya saja rebutan Nabi Muhammad. Beda dengan Muhammad kita. Bekas duduknya Muhammad kita disumpahin. Iya disumpahin. Aja duduk ning kono siraku, kopit siraku, ha? Masih ingat kan si kopit? Kurang ajar emang si kopit itu, bener memang. 2 tahun orang diobok-obok ku kopit itu. Iya, gara-gara 2 tahun Pak, jong kabeh job saya. Gantung sorban coy, bener 2 tahun. Oh, pemasukan oh. Iya. Pengeluaran Pak. Mangkana hari tama Pak, alhamdulillah. Asal aya nu paeh tahlil. Menangna tidinya doang tah. Gara-gara si Covid itu kurang ajar eta bener bae. Alhamdulillah 2 tahun urang eueuh nya. Disangka nama meureun teu make masker eta teu dek paeh. Paeh. Pugun make masker eta nu bakal paeh. Iya, saya pernah pingsan, Pak. Make masker eta. Peuting dahar sahur karena puasa Senin Kemis. Ngadahar jengkol. Isuk-isuk make masker, balik deui ke jero. Mabok. Gara-gara masker. Kita disuruh jaga 3M. Oh, apa menjaga jarak, kemudian apalagi mencuci tangan, kemudian anu katilunan memakai masker. Lamaranehana mah di Jakarta 17M ge cicing mae. Dibantai eta dana bansos, Pak. Urang kelenger tiap imah sedia jerigen. Jeung naon kita kokobok beurang kokobok cuma ge. Enak makanya bener bae ge. Gara-gara si Covid eta. Saha nu menang duit? Coba Bang, gara-gara si Covid saha nu menang duit eta? Ada. Tahnya hopan eta. Selama dibejakeun ulah. Hadirin rahimakumullah, apalagi keistimewaan baginda Nabi selain daripada Ibunda Siti Aminah ketika dia mengandung bahkan sampai melahirkan tidak merasakan bahwa bahkan keajaiban yang lainnya sudah dinyatakan dalam diri Nabi Muhammad. Yang kedua, cara apa yang dilaksanakan oleh baginda Nabi itu hebat, Pak. Contoh kecil saja, Pak. Nabi Muhammad kalau makan ya lamun dahar, Pak, lamun mangan. Nabi Muhammad kalau dia makan, mana contohnya ya? Kalau mau makan Nabi Muhammad, Pak, cuma 3 jari. Bu, cuma 3 jari. Nabi Muhammad kalau makan, begitu dia mau ngambil ke makanan, dia baca dulu basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azab. Benar. Baru diambil itu makanan, dikunyah, dia dibawa ke mulut, dikunyah. Selama kunyahan ini belum habis, tangan belum ngambil lagi. 33 ngunyah Nabi Muhammad baru ngambil. Tuh sejarah orang lamun ngabaca tas salat 5 waktu ngabaca subhanallah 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 33 kali, disitulah ternyata sejarahnya. Ulah muludan metenya karena sejarah. Arab ning endi mang muludan ko ning endi nunggu warung. Siapa ge sing ceramah ko wong Bandar Lampung. Bareng balik apakah hasilnya embuh? Ban koplak itu. Koplak, nu penting balik mau berkat.
Aya berkat pan ya Andre. Mana ketua panitia? Hah? Awas be mobil sengaja dikosongkeun eta. Bener. Mau mobil eta Pak lamun kosong ngagibeg. Bener be. Ngagibeg komo jalan dia mah. Ajur. Tapi lamun pinuh antep babawaan ge. Wayahna we pikirkeun tah. Ulah siap-siapna doang ieu. Gua mah kudu nyata. Hadirin rahimakumullah, itu Nabi Muhammad, Masya Allah, dia makan baca doa 3 jari dia ambil, bawa dia ke mulut, dikunyah selama 33 kali kunyahan, habis baru dia ambil lagi. Lihat Muhammad Ummul Waru, belum beres di mulut, tangan ngambil lagi, tangan kanan belum selesai, kiri ngambil lagi, kiri nges aya, besek juadahan deui bae. Rengsek be pokona mah. Komo lamun aya eta rokok dina gelas. Waduh. Mun bisa manjing gelas-gelasna diasupkeun. Di Bandar Lampung di ditu di dieu mah insyaallah parah hukum mah. Tuh hadirin rahimakumullah, cara Nabi Muhammad makan luar biasa. 1, 2 tuh. Yang ketiga, keistimewaan lahirnya Nabi Muhammad ini Bapak Ibu dan Saudara, pada saat itu kota Mekah dalam keadaan tandus, kering kerontang, kemarau panjang, tumbuh-tumbuhan tidak berbuah, korma pada saat itu juga kering, tidak berbuah. Tapi begitu Nabi Muhammad lahir atas izin Allah, serta merta kurma berbuah, langsung matang pada saat itu. Dibuka dina kitabnya Pak Tanjul Muluk, dibuka kitabnya dina Al-Barjanji. Tadi marhaban teu? Kunaon teu marhaban? Ai sirah poho apa memang teu make ieu? Abang Maskor, kunaon teu marhaba Maskor? Hah? Ai inti maulid Pak dina marhaba. Inti maulid dina marhaba naon? Oh bener eta panitia na bah. Ieu panitia nu disalahkeun ieu. Mana si Andre? Tenang be Andre, tenang, ka dibantuan. Ulah dikurangan be lu. Inti maulid sebenarnya dina marhaba, Pak. Maka lamun umpama wong Jaseng, mapa wong Banten itu lamun maulid marhaba wajib. Di mana ayana? Dibaca kitab Al-Barjanjina. Al-jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Didinya sebenarnya nama berhubung ieu manggeus catatan Allah, geus lanjut bae geus teu naon. Jong me pokona mah. Cuman perlu saya sampaikan Bapak Ibu dan Saudara, inti di dalam peringatan Maulid adanya di dalam Al-Barjanji dan marhaba. Santas eta kan laju urang narangtung. Maca marhaba. Marhaba ya nural aini. Cek urang nama marhaba ya nural aini. Salamet teka. Nyaon teh salamet teka? Wilujeng sumping. Kitu cek urang nama. Selamat datang cahaya mata ya nurul ain. Siapa? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andai saja Bapak dan Saudara di dunia tidak diutusnya Nabi Muhammad, kita tidak sampai sekarang ini. Meskipun dalilnya ada, sejarah mengatakan sebelum dunia ini diciptakan, sebelum langit dan bumi, surga dan neraka, Nur Muhammad sudah tercipta. Kalau sejarah manusia diciptakan, Adam alaihissalam dan Hawa. Tapi sebelum dunia itu tercipta, sebelum langit dan bumi, neraka dan surga, Nur Muhammad sudah disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dina doana aya wal awwalu wal
Lamun orang baca doa, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal nu ngadoa Allahumma sholli ala sayyidina Adam wal Hawa wal akhir wal tetap Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kenapa dibuka sejarah Isra Mi'raj Bapak dan Saudara? Adam, Nuh, Hud, Lut dan semuanya sampai ke Nabi Isa alaihissalam, mereka pun mengharapkan syafaat daripada baginda Nabi Muhammad, apalagi kita. Maka masyarakat Umbul Waru, bersyukurlah ente semua malam ini berkumpul, masyarakatnya bersama-sama mengumpulkan dana dari yang kecil sampai yang besar, dari yang ada sampai yang tidak ada, rame-rame kumpul mengadakan maulid ini. Jangan khawatir Bapak Ibu dan Saudara, sudah disiapkan oleh Allah. Apa kata baginda Nabi? Barang siapa yang bersedekah di bulan Maulid, 1 gelas aqua, Allah akan balas 70 aqua. Ulah amin doang, lamun pelit mah hari amin doang mah bisa, jelema ge amin. Cuman masalah, nah iya masalah Pak di masyarakat kita. Ini masyarakat mau ngadain PHBI, acara-acara keagamaan, panitia sudah musyawarah, panitia sudah membentuk satgasnya untuk meminta bantuan dana. Sudah sepakat sekian, 1 orang 50.000, 1 orang 1 keluarga. Datang panitia, assalamualaikum ibu, kilo maaf yo nya Lampung. Nah, ayah Lampung di dia, ayah Lampung. Hah? Mana jel mana? Kudu bisa coy ngomong Lampung bener bae. Kudu lain naon besing paeh malaikat ngomong bahasa Lampung. Cek malaikat ngawe ini kuman. Teu bisa remek urang ku malaikat. Kudu bisa ngomong Lampung mah bener mah dia. Jadi Bu, kami sudah musyawarah semalam dengan panitia, 1 keluarga dikenakan Rp50.000 untuk kepentingan anti maulid. Naon jawaban si ibu? Engkau bae ya, kesuk ya. Sira tekaman engkau kesuk ya. Bapaknya Allah jadi ya wis. Balik tuh panitia Pak. Datang deh isuk Pak. Assalamualaikum Bu, kumaha ke Simualia? Waduh, karakan kita di warung cenah ieu. Eta panitia geus teu jengkel eta Pak. Geus esuk dibenya ka dirinya. Datang deh, assalamualaikum kumaha Bu, negosian moal ya. Masya Allah, karak matas merek BTPN cenah ya. Mekar. Hah? Hei dusun. Eta utang ulah sok dibabokan syariah. Bang Emok, kata Bang Emok mekar buat rupana pun di dieu lobanya. Hah? Oh anu teu ngaku kanyahoan tuh banget mekar mah tuh salaki meremak pakai ngutangan bae. Pamajikan mengutang deh salaki meriut eta mah. Hadirin rahimakumullah, apa cek panitia? Ibu, ada nek mere-mere, ada mual-mual ulah ngagawean kieu ye. Ieu mah kamari jawabanna ieu, kamari jawabanna ieu, poe jawabanna itu. Ada nek mere-mere, ada mual-mual geus. Ulah ku alasan be alasan. Ini masyarakat kita Pak, kalau sudah ukurannya sedekah, kalau sudah ukurannya sumbangan, mikirnya 17 kali lipat. Tapi kamari bulan kamari 17 Agustus Pak. Eta meuli kembang api micenan duit paneta. Kembang api micenan duit. Gedeung deui urang sabulan deui, 2 bulan deui nek tahun baru. Muharram kemarin mah cari cing bae. Nya. Muharram kemarin cari cing bae. Hadirin rahimakumullah. Maka jangan khawatir ibu bapak masyarakat Umbul Waru. Kalian Anda semua sudah mengeluarkan sedekah untuk kepentingan maulid, insyaallah
di bulan maulid mah ibu, jangankan sifatnya ikhlas ridho, sifatnya sombong pengen kelihat orang lain, sedekah maulid masih ada imbalan pahala khusus di bulan maulid. Tapi ulah pelit syarat-syaratnya. Namun pelit mah aduh ganti. Ini ke sorga itu murah sebenarnya Pak. Murah ke sorga itu. Ke neraka itu mahal. Tapi banyak orang yang suka. Ke sorga itu murah. Tapi banyak orang yang enggan untuk melaksanakannya. Maka mudah-mudahan melalui momen peringatan maulid ini akan membangkitkan mahabbah kita. Di samping kita memperingati maulid, mengambil contoh apa yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini sudah dinyatakan Allah dalam Al-Quran. Ayatnya jelas di dalam surah Al-Ahzab. Apa kata Allah? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sungguh dalam diri Rasul itu banyak contoh suri teladan yang baik. Kalau kita ingin baik ibu bapak dan saudara, jangan pernah mengambil contoh-contoh yang lain. Ada dalam diri Rasul. Kita menyontohnya nyontoh KDI. Kita menyontohnya Liga Dangdut. Kita menyontohnya yang aneh-aneh Pak. Kita punya anak ibu, bangga naik ke atas panggung, juara satu nyanyi. Tapi tidak bangga ketika anak kita hafiz Al-Quran, biasa-biasa saja. Tapi kita bangga punya anak yang sukses, tapi tidak sesuai dengan aturan agama. Ini yang akan bahaya, hadirin rahimakumullah. Maka melalui peringatan ini, yuk kita bangkitkan rasa mahabbah kita kepada baginda Nabi. Bukan hanya sekedar peringatannya tiap tahun diperingati, maulid diperingati, Isra Mi'raj diayakan, nuzulul Quran diayakan. Tapi selesai itu peringatan, selesai acara maulid, tidak ada bekasnya di masyarakat kita. Sholat subuh mah tetap imamnya itu, makmum itu yang azan eta sorangan baik jamaahna. Bener lah. Geus kanyahoan. Geus kanyahoan, Pak. Imam manehna, qomat manehna, azan manehna, geus kabeh beungeus. Borong. Padahal pentingna tas ngayakeun maulid, ngomongna mahabbah kana Nabi Muhammad, tapi perintah Muhammad dan dari Allah enggan kita laksanakan, Pak. Kenapa ini semua Bapak Ibu dan Saudara bisa terjadi? Kita bercerminnya bukan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bercerminnya kepada hal-hal yang lain. Kita bercermin kepada tontonan-tontonan yang tidak lagi menjadi tuntunan. Kita bercermin kepada orang-orang yang di luar sana seolah-olah dianggap oleh kita itu sukses, padahal itu adalah meruksak diri kita sendiri. Mana buktina kiwari Pak? Eta si Lesti jeung si Bilar pan acak-acakan kiwari mah. Hah? Iya tuh Ustaz juga manusia coy. Dikira orang anteng-anteng mah eta si Lesti kan? Si Bilar anteng-anteng, kiwari acak-acakan. Iya acak-acakan tuh. Makanya jangan kita mencontoh kepada hal-hal yang belum kita pahami lur. Sudah jelas contoh anu bener tak aya dina Nabi Muhammad. Tidak gampang memang, banyak ujian, banyak tantangan, tapi itulah yang harus kita laksanakan. Kalau betul kita ini mengaku umat Nabi, ulah hanya sekedar maulid dan doang nu digede-gedekeun. Tapi ajaran Allah nu dipake. Itu salah-salah maulid Bapak di mana-mana ge luar biasa. Alhamdulillah saya di tanggal 1 acara maulid sampai Pak. Tadi berang di Pasar Ambon di Teluk Betung tas dohor. Eureun ba'da asar. Istirahat di rumah. Berangkat tadi jam 5 ka dieu tadi nama Pak. Berhubung kecapean geus jam 5 lewat
setengah genep. Salat maghrib di Masjid Hanura. Penting nyampe ka dieu. Isuk saya langsung ke Bunut tama. Ngisi acara Maulid Daimai. Beres di Bunut, saya langsung Kota Baru, Tanjung Karang Pusat. Lohorna ngisi deui alhamdulillah bulan Maulid mah pokona mah calana ge kenceng. Bener mah bulan Maulid mah sampai ke bulan Roang ke bulan puasa kuru deui tah. Kuru bulan puasa Ustaz mengharapkan fitrah doang. Eta gelam anu fitrah bareng eueuh. Kosong. Garing. Hadirin rahimakumullah. Maka dalam diri Rasul ini ada contoh anu benar, ada contoh anu baik. Terutama adalah akhlak-akhlak kita nih Bapak dan Saudara. Akhlak kita di masyarakat kita lihat, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Seorang anak tidak lagi bakti kepada seorang tuanya, orang tua tidak lagi menghargai pendapat si anak, istri tidak lagi bakti kepada suami, suami tidak lagi menghargai si istri. Apa yang terjadi? Tidak sedikit rumah tangga acak-acakan di dalamnya karena tidak saling menghargai. Seorang pimpinan tidak lagi menghargai bawahannya, bawahannya tidak lagi taat kepada pemimpin, korupsi merajalela, betul nggak? Sampai BLT kamari BLT dipotong ku lurah. Aya wah lurah nak, cek, hah? Ampun aya wah, bah, hah? Serius sih? Bener sih. Ya tina naon sampai kita ngadenge bae gitu. Nya. Sampai dipotong eta BLT ti ditu nama 600 kunaon barang ragag kana si Saminah cuma 300. Ka mana anu 300 na majar maneh cenah jeung RT hiji jeung kadus hiji jeung lurah. Tah RT kabagian eta. Hah? Henteu nya di dieu mah. Nyante barang mah teu ngaku. Lamun ngaku mah remek ih. Coba Masya Allah tuh masyarakat kita. Ini mah hampura mohon maaf. Ustadz macana togmol amat mendingan gitu Pak, bener baik. Saya sering di request oleh jamaah Ustadz, tolong sampein ini singgungin. Saya nggak mau nyinggung-nyinggung. Saya nggak mau nyinggung-nyinggung. Saya mah langsung. Ya sudah kalau begitu. Kenapa begitu Pak Ustadz? Masalahnya begini. Pernah kejadian Ustadz tolong singgung ini masalah ini. Selesai saya bicara, selesai ceramah, saya tanya, coy, yang saya sampaikan tadi, yang saya singgung tadi, orangnya ada enggak? Enggak ada Pak Ustadz. Tak kan goblok dia macam aing. Ngitahan ongkok kata aing. Jelema na eueuh. Geus mah mudah-mudahan mah teuing aya kitu naon. Kita introspeksi diri. Pan lamun teu dituna mah pan eta mutlak, Pak. Hadirin rahimakumullah. Ibu ambil nu kadua solusinya, Bu. Lamun hayang ke surga. Apa yang kedua? Kalau ibu pengen ke surga tanpa ada ini itu gampang. Dandan, berias diri, serahkan semuanya untuk suami. Paham, Bu? Paham? Beneran? Tah, salah kina nu ngomong tah. Dengekeun eta pamajikan si Aceng eta. Geus yakin eta mah apa bener bae. Ambil nu kadua, silakan dandan mempercantik diri, persembahkan untuk suami. Jangan untuk orang lain. Bukan berarti Pak tidak boleh dandan itu wanita, akan tetapi yang lebih utama persembahkan untuk seorang suami. Surga, Bu, komo lamun malam Jumat. Malam Jumat. Ya malam naon ieu? Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Kamis, Bu. Insya Allah panas, itu kasur keluarkan, jebur. Emang masalah buat gua? Enggak lah. Itu mah Desi derita lu. Aduh ibu. Salon teh Bu. Ya. Poe Kemis, esok angkat kasur.
jemur, jam 4 angkat deui asupkeun ka kamar. Berean spray anu baru, ulah spray anu bekas nu baheula loba puluhan. Semprot jeung hairspray. Malam Jumat salaki keur yasinan di musola. Balik salaki tas yasinan, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Langsung dijabat leungeun abu. Beneran Pak, ieu mah lain lagaan. Sok ge buka kitabna. Kifayatul Ahyar Imam Nawawi. Lamun teu dina nu leutik-leutik bae lah kitabna lah Nihayatul Zain. Buka eta kitabna ulah hae na doa. Disangkana mah bobohongan meureun henteu. Malam Jumat cium leungeunna. Cium deui keningna. Sorga. Tinggal salaka bae anu bingung salaki. Nah naonan dia ieu Kasmina. Teu puguh-puguh dia nyuman aing kasurupan tah naon ieu? Jeung teu ilok-ilok pan saumur-umur. Aya ge sasalaman ngan Idul Fitri doang. Besing makasih doang ieu. Padahal Bapak mohon maaf, Masya Allah luar biasa. Barang siapa yang mempersembahkan kecantikannya di malam Jumat untuk suami, salaki balik Jumatan, dicium tangannya, dicium keningnya, sama dia mencium Hajar Aswad yang ada di Mekah. Tuh. Reka Mekah Pak, Hajar Aswad, lamun haji, kalau haji sekarang Pak, daftar 39 tahunnya akan datang baru berangkat. Itulah muncan pae. Sekarang Lampung itu Pak paling lama 25 tahun jeda waktunya. Umroh kiwari menang tenanan, tapi kudu boga duit. Orang tak sadar Pak, di rumah ada Hajar Aswad. Hajar itu batu aswad hidung. Betul, lumayan. Dicium dah salaki, anggap Hajar Aswad. Kok malah salakina hidung mah? Sorga eta bener bae. Langsung ditawaran ka wayahna bejaya mengeus isaan geus ngopi entas rek kiwari apa engke kitu kuduna mah Pak bener bae kiwari apa engke cek salaki engke belah rada pentingan dikit jah anak-anak can hees hari kitu mah rupana pamajikan mengeus ngorok ka heesan salaki mengeus ka dapur deui kaharep deui ngarokok deui pamajikan mengorok coba ge tolol dengar nawaran ongko mangkana ge ibu-ibu mah kadang-kadang Masya Allah Pak bagus na ge cuman rek kondangan doang rek pengajian bener Pak tata dharma rek pengajian mah innalillahi wa inna ilaihi rajiun bener tata rek pengajian mah dulu batuk saya luar biasa. Hari pernah kajebak begitu datang mah make Hawaii pendek rambut acak-acakan teh geus teu panas di dulu. Hadirin rahimakumullah, maka akhlak perlu kita perbaiki. Sebab Masya Allah di zaman sekarang ini Pak, apalagi dunia medsos, anak-anak model sekarang ini model-model kieu ya, model kieu ya. Ya model kieu lah ya Bu. Ini anak-anak model begini Pak Masya Allah lebih hebat main HP ketimbang baca Al-Quran, bener tuh? Saha nu salah? Nu salah saha? Bapak apa indungna? Indungna apa bapana? Indungna jeung? Ulah hayang indungna poe bapaan. Orang tua punya peran penting lur. Mau dibawa kemana si anak ini ada di tangan kedua orang tuanya. Tapi kalau orang tuanya sudah memberikan pelajaran dengan seperti itu, HP rek hees HP, udang sare HP nu di deuleu, rek mandi HP nu di deuleu, belanja ka jalan ka warung HP kieu bela.
wabeh sampai ngising bagi HP. Ibu-ibu lawan pengajian sok bu selfie ti heula. Set. Selfie ti luar. Set. Padahal mah Pak, lamun aya nu ibu-ibu selfie doang kieu kode eta. Kode Pak. Derekeun ya Pak, lamun ibu-ibu istri bapak aya fotona selfie doang kieu dua kode. Istri dua. Berarti diperbolehkan untuk jadi yang kedua. Ayo. Ingatkan tah keangan fotona Pak. Hadirin rahimakumullah, akhlaknya ya anak-anak orang model kita. Inilah generasi-generasi bakal penerus kampung Umbul Waru. Kita mah Pak, kita ini yang masih duduk, kita ini yang hadir ini paling banter 5 tahun, 10 tahun, 15 tahun mati. Nih anak-anak kita nih yang model-model begini nih. Maka tanamkan kepada anak-anak kita akhlak, ajarkan akhlak yang baik, ajarkan ilmu, ngaji dan sebagainya. Sebab kiwari maloba guru-guru ngaji, antar ke anak-anak guru ngaji. Pak Ustad, ya hampura tolong anak kula ya diajarkan supaya bisa ngaji. Terserah Pak Ustad eta macara narek kumaha. Nu penting anak kula bisa ngaji. Kitu kudu nama, pikirkan guru ngajina. Ulah anak hayang bisa ngaji, guru ngaji mentelok dipikirkan. Dipenta duit 10.000 bagi, wih ngaji ge bayar bae. Asal baik. Malah nu lebih parah deui Pak, nganterkeun anak teu mawa rokok. Ngobrol jeung ustadna samenit 2 menit sampai 10 menit teu ngarokok. Aya rokok ustad dina meja di Samsu. Waduh, ustad hampura cenah ya. Kelalen kita rokoknya. Terus yang ngejaluk rokok ustad bage bukan berokah cenah. Cek ustad ya silahkan. Los hiji dihitung tak? Iya, lain tekor deui lain. Ngobrol panabeng Pak. Ngobrol kemana-mana. Waduh, iki mah anak kopi Pak Ustaz, tapi rokoknya Allah. Hampura ki mah nambah ya Pak Ustaz. Ya wis sok. Dua cek Ustaz tah. Begitu rekat itu kali kodipit sirah. Sira ki enak be berkah kita sing tekor mah kita mengejaluk yang warungku. Ini bahaya Pak, makanya pikirkan guru ngaji namun anak yang bisa ngaji. Ulah ieu mah anak yang bisa ngaji guru ngaji mah tilok dipikirkeun. Naudzubillah min dzalik. Ari anak disakolahkeun kana pendidikan formal, hayang bisa bahasa Inggris eta dibayar sekian juta ge dibayar. Tapi anak hayang bisa ngaji mah boro-boro. Ibu mohon maaf, punya anak 3, yang satu adalah lulusan universitas tinggi, punya gelar dia sarjana. Yang 2 dia adalah pemborong, yang ketiga adalah sederhana dari pondok pesantren. Pulang anak ini 3-tiganya dalam keadaan orang tuanya terkujur kaku, tidak ada lagi nyawanya. Yang 2 tadi Pak, yang punya sarjana cuman ngeliat moto doang jepret. Yang pemborong juga cuman ngeliat doang. Sabar ya mah. Yang ketiga yang dari pondok itu sederhana pakaiannya, dia basuh mukanya dengan wudhu, dia ambil yasin, duduk di sebelah orang tuanya, baca dia Yasin wal Qur'anil Hakim. Ini yang nyambung ke ruh orang tuanya. Amun ngomong kieu mah dong nu pada ngarti pan cari cing bae. Dong heueuh teh ya. Padahal mah belet. Iya. Bayangkan Bapak dan Saudara, anu sarjana, anu pemborong nol, tapi anu pondok pesantren tadi iya nu bakal nyambung. Mangkana antarkeun ya anak-anak Pak kana guru-guru ngaji. Kita bisa ngaji khawatir Pak. Lamun teu bisa ngaji ya anak-anak urang di Umbul Waru nek jadi naon coba ge. Enggeus mah Umbul Waru deui. Hari Umbul eta geus berarti jauh banget. Waru eta aya di pinggir laut Waru Doyong Pak. Nu ngaranna Waru ya kitu bae hirupna.
Ulah sampai ya anak-anak orang jadi bodoh dalam Al-Quran, Bapak dan Saudara. Sekarang mah pendidikan sudah ada. Ada guru-guru ngaji, ada TPK, ada PAUD dan sebagainya. Antar kentah. Ya Pak Ustaz, wayahna ajar kentah anak kula supaya bisa ngaji. Terutama andarkan akhlak. Sebab akhlak anak kiwari kuring bang. Lihat Pak, anak-anak orang akhlak orang, Masya Allah. Disuruh orang tuanya, nah sudah kamu ngaji sana, sudah kamu sekolah. Naon jawaban si anak kiwari Pak? Bapak nyuruhin anak ngaji, bapak nyuruhin anak sekolah, lah bapaknya sendiri ngejedok depan TV. Tuh anak-anak sekarang Pak, pintar ngejawabnya. Makanya ajarkan eta anak-anak Al-Quran Pak. Sebab ia cikal bakal meneruskan perjuangan kita, khususnya di Umbul Waru. Anak-anak kita inilah Pak. Kalau kita mah paling banter 15 tahun paeh, tapi iya nu bakal ya. Iya nu bakal. Khawatir Pak lamun orang anak-anak teu bisa ngaji. Tapi yakin hadirin rahimakumullah, dengan kita memperingati Maulid ini insyaallah ini bentuk mahabbah kita, bentuk cinta kita, mengeluarkan sedekah, kemudian mengadakan sholawat, kemudian bacaan Al-Quran, kemudian doa. Yakin nih malam ini insyaallah Pak, insyaallah. Sebab lamun dina kita berjanji tadi dijelaskan Pak, begitu acara maulid eta mulai set di ujung jalan di ditu aya malaikat. Di ditu aya malaikat. Malaikat eta mawa tilu karung. Tilu karung dosa. Dibawa ka dieu. Secek malaikat teh lamun ngadenge, lamun orang bisa melihat Pak. Dia dosa nu sakarung bakal koeng diberekeun kana jelema-jelema nu hadir dina majelis ta'lim muludan, anu can anggeus eta muludana balik. Diberekeun ta kana ibu-ibu nu can anggeus muludana geus balik. Sakarung ta dosana tah. Sok bagi. Anu sakarung deui ka mana ye? Cek malaikat ieu nu sakarung bakal koeng diberekeun kana jelema-jelema anu hadir dina acara maulid di Kampung Umbul Baru, jojong pengajian, tapi jojong manehna ngobrol ngaler ngidul, diberekeun koeng kana eta jelema tah sakarung. Karung lain karung 50 coy lain. Karung neraka buh lu. Terus ieu nu sakarung dibawa ka mana? Tah ieu nu sakarung mah koeng bakal diberekeun kana jelema-jelema anu aya di jero jojong pengajian tapi matana peureum. Awas nu peureum ya, kabagian ya. Bah peureum teu? Hah? Ulah gudag-gidag ieu. Sakarung eta coy dosana ih. Lumayan dibagi di jero mah cukup. Maka beruntung hadirin rahimakumullah. Bahkan di awal tadi saya sudah sampaikan di mukadimah, saya jelema anu kaluar tina imah niatnya adalah talabul ilmi, mencari mengharap ridha Allah. Kamu orang ngagungkeun ieu maulid hatta yarji'a fisabilillah, sampai balik manehna tas ti dieu ka imahna fisabilillah, menang pahala fisabilillah. Dobel orang pahala menang, kopi eger, ngarokok eger, berkat orang bakal dibawakan. Lamun mikir panitiana. Jam 9 naon deuleu jam tah. Jam setengah hiji yo. Jam gua tanu ngacak ya. Ya, akhlak kepada Allah, Pak. Sebab akhlak kepada Allah ini banyak di masyarakat kita, terutama dalam urusan salat. Cek Nabi, man taraka salatan khamsinan faqad kafara jiharan. Sapa bae wong eko sing ninggalaken salat 5 waktu dengan sengaja tanpa ada uzur, tanpa ada alasan yang tepat, faqad kafara jiharan, saat itu juga Allah mencatat dia kufur di hadapan Allah. Naudzubillah. Kadenge? Serius?
Mudah-mudahan nu ngadenge celina diberkahan ku Allah Subhanahu wa taala. Anu ngan cuman ngadedengekeun insyaallah balik ti dieu budeg lu. Bener bae lain nyumpahan lain ieu mah. Ari congean. Coba Pak, man taraka salata khamsinan di dinya nage. Saha jalma anu ninggalkeun salat 5 waktu dengan sengaja. Lah kita ini kebanyakan bersengaja, Pak. Balik tas mayang datang ka imam ngadenge nu azan. Ih. Embek ge azan, kita nege urung adus ge. Wes kumaha? Jojo ngopi ngerokok sampai azan maning asar. Wih, wis asar maning be ya. Engko lah kita ke golongan dipit lah molor kok. Azan deui maghrib. Begitu udang deui, wih wis azan maning maghrib ya. Wih, kita urung adus ge. Ya setengah. Datang waktu isya azan deui, wih udah azan maning ku isya. Waduh ngantuk amat ya. Molor. Molor datang waktu subuh, boro-boro subuh mah, Pak. Wis yakin kita mah. Hakul yakin pokoknya mau subuh mah. Kok mau di musola ieu mah. Waduh. Oh, wah. Wis maning sing nu ajan lagi pernah aki-aki maning. Aki-aki sing ajan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aki-aki sing ajan. Wis ngerungu lagi ruwet kan kita mah, Pak. Hari aki-aki nu ajan mah. Makanya ajan itu kudu aya senian, Pak. Nih ketua panitia kalau memang ada rismunya ajan bandung orang-orang ulah nu kalolot geus ajan geus bau taneuh ajan napas Senin Kemis untuk tinggal loro ajan subuh Allah buat ngerungu coba bandung orang manu ajan di bandung orang Allahu Akbar Allahu Akbar cek nu ngadenge teh ngeunah amat jeung wajan saha nu ajan lah coba aing nek ngadeuleu ka mushola minimal ngadeuleu bodoh amat nek salat dinten mah nu penting ngadeuleu ngadeuleu sendalna bagus apa henteu cenah ajan mah nu ngeunah manggil kana salat Pak ieu mah ajan kadang-kadang masyaallah la ilaha illallah ajan mah coba si ajan Mekah Allah Akbar Allahu Akbar kabeakan suarana tuh eta di Mekah Madinah ajanna model kitu ajan umbul waru itu ting bating geus mamarahan teh ajan ge jeung salatna eueuh imam sorangan bae ajan sorangan salat sorangan manehna makmumna tiang ajan ge mamarahan Allahu Akbar Allahu Akbar marah ajan apa Jawa nu datang ajan manu enak-enak sih dong ajan RCTI Allahu Akbar Allahu Akbar kananku ya Bu ya mikir ibu ge coba jadi minantu aing mah dia. Ya kadang-kadang ajan begeting bating masyaallah. Padahal panggilan salat, Pak. Salat. Barang siapa yang meninggalkan salat 5 waktu dengan sengaja, faqad kafara jaran kufur saat itu, Pak. Orang ya masyaallah Bapak dibawa ke liang lahat mawana naon. Harta yang kita kumpulkan siang malam. Rumah yang kita bangun dengan mewahnya, jabatan yang ada di pundak yang kita agung-agungkan, mati dia ke liang lahat masuk. Yang dibawa adalah kalau dia laki-laki 7 meter kain putih 2 gulung kapas. Kalau perempuan yang mati 13 meter paling banyak itu 2 gulung kapas. Itu yang dibawa, Pak. Sejarah belum mencatat Fir'aun saja yang disebut orang paling kaya pada saat itu, ketika mati dia nggak bawa emasnya. Kita ini mau bawa apa, Pak? Mau bawa apa coba kalau mati, Pak? Nggak ada yang kita bawa.
Nih pakaian yang kita pakai Pak, yang kita pakai ini Pak menang mahalnya doang. Ketika kita sudah wafat, orang ngajiin kita numpuk di depan. Ya, namun di desa makan teh itu. Makanya ketika ada yang mati, pakaian numpuk di hareup. Eta sebenarnya mah untuk introspeksi diri, Pak. Untuk berpikir, cek pakaian toh delek manusia ya aing anu mahal ya aing nu dibaga-bagakeun kiwari mah numpuk tah nanaonan kuduna mah kitu ieu mah henteu ngadeuleu pakaianna bagus sampingna BHS cek nu ngaji teh bagian aing ieu mah ieu can nanaon bagian aing salah ini mah. Maka di sini pentingnya, yuk salat Pak, salat. Karena dengan salat ini insya Allah Pak hidup kita akan berkah. Salat ini adalah sesuatu ibadah yang mutlak harus kita laksanakan. Ibadah-ibadah yang lain Bapak dan Saudara, seperti zakat, seperti puasa, seperti haji, itu melalui malaikat-malaikat perantaranya. Tapi salat langsung baginda Nabi menerima. Kalau sejarah Isra Mi'raj, kenapa salat langsung? Ini karena ada aturan tersendiri dalam urusan salat. Maka dengan kita melaksanakan ibadah salat kepada Allah, yakin Pak, hati kita akan adem, hati kita akan enak. Maka salatnya benar, salatnya ulah asal salat-salatan. Ima sholat Masya Allah la ilaha illallah kadang-kadang ribut gara-gara takbir, ribut gara-gara sujud, ribut gara-gara telunjuk dan sebagainya. Nunek diributkan mah tuh simpulan maghrib masih nongkrong di pinggir jalan. Tadi diributkan mah. Sebab kenapa Pak? Kita ini mohon maaf, meskipun kita memperingati maulid malam ini, meskipun kita rajin salat, meskipun kita ibadahnya luar biasa, tetap kita akan diperhitungkan oleh Allah. Ini jelas ayatnya. Wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Celakalah orang-orang yang salat, celakalah orang-orang yang salat saja masih neraka, yang salat saja masih disiksa, apalagi lu yang nggak salat. Elunya kemana ya? Ke gua deui, balik deui lagi. Bayangkan Pak, yang salat saja masih neraka, yang salat bae masih disiksa, apalagi yang nggak salat. Mikir tak mikir, ulah boga pecingan usul pakai ngariung. Boga pecing jeung ngariung doang, sampai geus kuning pecige, hayu bae. Geus bulukan dea, masih bae eta. Masyaallah. Mohon maaf Pak, mohon maaf. Orang sekarang mohon maaf, banyak orang yang kuat ngangkat barang 50 kg ke atas pundaknya. Banyak orang yang bisa mengangkat barang 100 gram ke atas pundaknya. Mudah dia mengangkat barang yang begitu beratnya. Tapi tidak sedikit fakta membuktikan, mengangkat kedua belah tangan menghadap kiblat ini yang berat sekali kepada Allah. Berat orang mengangkat lengan ya Pak. Berat orang Pak mengangkat lengannya. Padahal Masya Allah eta nu bakal ke dipertahankan di jalan Allah mah. Moal nanya kena naon Allah mah. Ulah ngeunah orang ieu Pak penting ieu Masya Allah. Coba lamun penting ieu urang paeh kabehan yuk. Coba. Bener-bener. Cek Allah ta'ala Israel, coba turun ke kumpul waruk, jadinya nuker mulu dan cabut kabeh nyawana. Sasakeun ustadna bae. Ya lamun kabeh dicabut saha nu mere nyaong kena ih. Ustad mengeunah bae, ustad mah 1000 tahun yang akan datang. Makanya hati-hati Pak lamun ngadoa hati-hati Pak. Ulah ngada Allahumma yasir umurana ya Allah, panjangkan umur kula ya Allah. Sampai keluar Cimata. Malaikat lewat, set ke jalan sehat. Malaikat ke jalan sehat.
Malaikat ngadele, wih anak sepulan lagi ngedoa, laporan malaikat ke Allah. Allah, laporan ke anak sepulan lagi ngedoa ning mushola Ummul Waru, rupanya malaikat jaseng Pak. Jere Allah, siapa sih ngedoane malaikat? Si Udin maning. Ummul Waru, ya sudah kabulkan doanya, panjangkan umurnya, yang lain matiin semua. Yo, kabeh urang dipaehan Pak, tinggal manehna sorangan bae. Ka pinggir laut sorangan, manehna ka ditu sorangan. Wes sorangan bae. Ujung-ujungna mah kesel mantaukeun maneh kana batang listrik pae. Makana ngadoa aneh-aneh. Hadirin rahimakumullah, salat ya. Makana penting, Bu. Salat Bu ya. Bu. Cari cing bae lu. Ngantuk tak kumaha ge? Ngantuk balik. Bawa dosa-dosa karung tadi. Ya. Hadirin rahimakumullah, tidak terasa sudah jam 11 kurang 10 menit. Dan kalau tidak salah saya melihat program acara jam 12 kurang 5 menit MU dengan Liverpool main. Iya, saya mah bogoh pakana bola mah. Ari amen bola mah teu bohongan henteu. Lamun sinetron mah bohongan. Sinetron mah komo eta si Elsa jeung si Andin teh pan pihewaeun eta Bu. Si Elsa teh kurang ngajar teh sampai kiwari teh gedek bae tah. Hadirin rahimakumullah, bukan berarti saya tidak mau panjang lebar karena waktu jualah yang memisahkan kita. Kurang lebih saya 2 jam berdiri karena ngaji Pak lamun kebel-kebel moal kaharti moal. Ya, moal kaharti ngaji kebel-kebel mah. Saeutik insyaallah manfaat ketimbang loba-loba fa innaka kal mubadzirul lanatullah alaihi. Di mana barang-barang anu mubadzir eta bakal dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala. Termasuk ieu kue segala macam lamun diantapkeun bae mubadzir wadahan kemah. Ya. Jadi kesimpulan saja ini mah hadirin rahimakumullah, kesimpulan yang pertama adalah dengan kita memperingati kelahiran baginda Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, harapannya tidak ada lain. Yuk kita tumbuhkan rasa cinta kita, mahabbah kita kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan masyarakat Ummul Waru dengan memperingati Maulid ini dari mungkin kemarin sampai hari ini dengan susah payah mengadakan ini dan itu sebagainya, insya Allah ada balasannya, ada balasannya Pak. Ayat balasana ulah khawatir, insya Allah ayat balasana ke yaumil kiamah. Besing terpercaya sok paeh ti heula. Kiwari moal karasa moal. Tapi ke segala sesuatu napa kalau kita sudah terkujur kaku di alam kubur. Alam barzakh masih lama, kita harus melewati alam kubur dulu. Enggak ujug-ujug alam barzakh, enggak ujug-ujug alam akhirat. Alam kubur heula. Alam kubur tidak tahu kita waktunya. Khalidina fiha abada. Selama dunia ieu masih aya jelema-jelema nu zikir. Selama dunia ini masih ada orang-orang bayi-bayi yang masih menyusui. Selama dunia ini masih ada orang-orang yang memandangkan azan. Selama dunia ini masih ada orang yang menghubungkan silaturahim. Selama dunia ini masih ada orang-orang yang rajin sedekah. Selama itulah Allah akan menangguhkan kiamat. Nah sebenarnya maka kudu berterima kasih Pak, karena jelema-jelema anu sok silaturahim, karena jelema-jelema anu kana sok sedekah, karena jelema-jelema anu mikiran anak yatim, ulah gedek bae ieu mah tetangga jeung tetangga gedek bae. Aya tetangga ganti mobil marah, aya tetangga ganti jendela ngoceh, aya tetangga ganti pagar riet huluna. Eta lamun teu ngomongkeun kana jelema huluna lieur Pak. Nya ngoceh kadi-kaditu. Ibu-ibu mah komo, ibu-ibu biasa lagi. Ibu-ibu tak makanan di neraka eta, di neraka nu paling loba ibu-ibu kabeh. Bener Bu. Di neraka eta paling loba ibu-ibu. Kunaon ibu-ibu? Lihat ibu-ibu mah. Ibu-ibu lamun lempang ka pasar duaan. Berangkat ka pasar duaan eta pasti nu diomongkeun salakina duana. Cek ibu nu hijina, gua mah jengkel karena laki gua. Semalam gua minta duit, dia enggak ada duit. Cek si bikang hijina, iya suami gua juga enggak pulang-pulang, enak gua mah. Ujungna ngomongkeun salaki dua-duana.
Kalau ibu-ibu makanya enak makan ibu-ibu mah. Bener Pak. Tapi hati-hati Pak, moal aya orang ieu di dieu lamun eueuh ibu-ibu, bener teu? Sakabeh lalaki Pak, sakabeh manusia Pak, orang kaluarna tina lobang ibu-ibu, bener teu? Mangkana orang hirup berang penting nyiar duit sampai hulu jadi kepala, kepala jadi hulu, keringat sampai segede-gede jagung. Itu semua berkorban untuk sebuah lubang. Lubang. Lubang lagi pikiran heueuh. Tapi ingat bapak-bapak dan saudara-saudara, semuanya kita akan kembali kepada lubang. Lubang naon? Liang lahat. Lubang liang lahat tuh. Kadang-kadang ibu kadang-kadang masya Allah bunya, hati-hati bu, hati-hati nya. Ulah sok mamarahan me kana salaki, ulah sok pelatat-pelotot me kana salaki, karunya eta salaki berang penting nyar duit di tengah laut. Karunya lain naon? Ulah ieu mah masalah pengajian poe ieu ganti bajuna beureum. Kabeh beureum. Kerudung beureum, baju beureum, sendal beureum, mata di beureum. Persis dong manuk jog-jog. Diundang ke pengajian kaditu hari Rabu, ganti deh bajuna bu. Kerudung ijo, baju ijo, celana ijo, kajero-jero nage ijo. Doang manuk cipau. Salaki meriut mikiran eta kreditan bajuna. Minggu kudu aya duit 200.000 ngabayaran baju seragam eta. Ngaji mah henteu kekelilingan doang. Komo lamun numbuka cincin gede segala macam. Eta pun nunjuk ya. Bu mau kemana bu? Bu mau kemana bu? Heng ada cincinnya eta. Nya, ibu-ibu tak keluar itu masya Allah ting-bating. Tapi tetap ibu, al jannatu tahta min abda'il ummahat. Surga aya di telapak kaki ibu, hati-hati. Tapi lamun ibu, bu, kalau pengen tahu surga, kalau dulu belum nikah surga kita ada di telapak kaki orang tua kita. Seorang istri suaminya surganya ada di telapak kaki suaminya. Hati-hati ibu, ya. Ulah sok suul adab. Ulah ieu makana salaki ge masya Allah. Monyong dia akar balik tah. Geus mendasar heueuh monyong. Ditogmolkeun jasa monyong dia akar balik tah. Bidih ka bina-bina teuing. Dijawab ku salakina, "Heuh, dia ge hideung deui tah." Ujung-ujungna ribut Pak. Makanya ibunya ulah sok pelatot-pelotot kana salaki karunya, kana salaki eta banu berang penting Pak ngabelaan pamajikan eta masyaallah. Teu sadar eta urang la ilaha illallah. Ibu sorgana aya dina suami. Anak yang belum nikah sorgana dina kolot. Ibu lamun teu percaya balik ti dieu salakina kita diukna kursi. Dong kieu. Yuk. Ibu ngomong, "Kak, cek ustad ge cenah sorga kulama aya dina kakak, apa bener tah?" Coba di siaran saeutik terus diangkat terus sampai ka luhur paha tah tidinya eta aya. Didinya. Bener pengaji lamun geus penting kieu mah lamun dibahas serius moal bener moal. Bener bae, dibahas serius cenah bakalan ditinggalkeun bener bae. Geus mah mending teu naon dah. Tapi dahar teh ya. Panitia Andre dahar teh serius ya balik ya, balik mah aya tetep ge cuman aya naon aya ulah teteh deui anu ka bubuntutan ya tapi lamun kosong teh mobil waduh bahaya ya geus batang cau teh naon teh muatkeun hadirin bohong ya ulah sok dianggap ya lalagaan sama ngomong ge tapi omongan kiai mah ulah sok dianggap lalagaan. Ya astagfirullahaladzim, bener Pak. Makanya jelema mah kudu boga ilmu Pak, ari boga ilmu mengeunah hirup itu Pak, bener bae. Sanajan datang panderi tempat geus disadiakeun disambut nginuman ge beda tuh nginuman ge. Sampai 2 botol, minumlah segar deui eta ari boga ilmu.
Coba lamun teu boga ilmu, lah nginum lagi aku asa gelas. Kue dina kotak. Nah kotak mah geus kabacat paling 3 biji. Ieu mah alhamdulillah piringan tah. Kan kue na bae belum dangdur segala aya ya alhamdulillah. Pengaruh diumbul tadi di jero ge wih Kang cuma aya goreng mantang yeuh. Oh cenah di dieu mah kabina-bina merek kiai ge goreng mantang. Atuh aing ge nyaho aing ge urang Ciomas tapi ulah mantang-mantang teuing sih. Ya Allah isin amat aing mah kan. Mangkana geus dihijikeun mah kana si Akang tadi. Biasana ge kitu buah-buahan ge kalengkeng kitu Pak anggur. Iya mah rambutan Atuh rambutan mah gua ge mamawa 2. Bodoh, sepenting ge mah apa bener bae ngaji mah ulah dibawa serius. Nya dibawa serius mementak ngacak bener bae. Geus yang penting haha tapi ada hikmahna nya. Mangkana sorga ibu ya, masya Allah luar biasa. Anu katilu bapak dan saudara kesimpulannya adalah tidak ada lain dengan kita memperingati maulid ini khususnya masyarakat Umbul Waru, masyarakatnya umumnya kita semua dapat mengambil pelajaran apa yang dibawa oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama adalah ibadah salatnya. Ulah ribut soal salat anu takbirna kieu anu kieu segala ulah dipasakeun ulah. Nu penting mah daek salat teh heulanan. Nu penting mah daek bae heulanan. Ulah ieu mah jelema ka masjid, wih tumben ieu hujan, lu sih ke masjid tah. Eta yakin isuk moal ka masjid deui tah. Masih kapok mah. Disyukur alhamdulillah ya Allah si anu geus ka masjid. Mudah-mudahan saterusna. Kuduna kitu. Ieu mah teu tumben dia ka masjid. Ih, bising mah makasih aing mah ieu. Jelema ka masjid mah makasih cenah. Laju beneran paeh isukan, pan repot eta Pak. Maka mudah-mudahan Pak dengan orang yang ngalah contoh tauladan Nabi Muhammad insyaallah memang teu mudah Pak, teu gampang. Saya pribadi belum mengatakan bisa mengambil, bisa mempelajari apa yang dibawa oleh baginda Nabi. Belum Pak, belum. Jauh. Nabi mah jelema na ikhlas, jelema na ridho Nabi mah. Saya Pak boro-boro nek ikhlas ceramah lamun teu dibere duit. Bohong deh, bohong. Ya malah berbicara ikhlas, ya kadang-kadang panjang orang makan gitu Pak Ustaz, minta ikhlasnya itu bisa. Itu bisa saya Pak bener Pak. Can nyampe sama jujur Pak, jujur. Can nyampe sebab kenapa? Mobil eta Pak sanajan mesinna bagus, ari bensinna mau jalan. Paham tuh? Sanajan eta HP na iPhone hargana 6 juta, kuotaan memodar. Gunana. Geus HP murah, kuotana 2 tahun teu beak-beak eta nu manfaat. Mikir bae 2 tahun sanu ngeusian mah ge. Tak kitu eta ilmu ge, mangka hirup lamun boga ilmu mah ngeuna Pak. Ka mana bae Pak lamun orjil mah boga ilmu, sanajan hirup di ulur gunung, lamun boga ilmu disiaran ku jelema. Tapi lamun jelema teu boga ilmu, sok diuk ge di ujung di gang tuh di gang diukna gati nu ilmuwan mah diuk betahlilan dina buri pintu jasin kita ngadoa tapi berkat hayang menang kan boga ilmuwan mah tapi lamun anu ilmuwan mah insyaallah penting Pak boga ilmu itu bener bae tapi jangan juga jadi kesombongan ilmu itu Pak sebab kalau sudah dijadikan kesombongan moal aya manfaat. Hadirin rahimakumullah, akhirnya sampai kita kepada waktu jam 11 sudah ya. Berhubung ieu beuteung geus sakarawakan ieu ngajak dahar meureun ieu ya. Tadi ge ditawaran ku teteh. Tah cenah datang ti ditu nek dahar heula pan teu ulah teh sugan bae ku panitia dibere dahar. Sugan gitu. Alhamdulillah lapar ya geus. Gitu. Jadi ini sajalah hadirin rahimakumullah yang bisa sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat kepada Allah semuanya. Kita mohon ampun. Saya juga manusia biasa, banyak salah, banyak hilaf. Mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Terakhir, hadirin jamaah, nih Abah Maskur terutama di sini sebagai orang tua,
saya juga Abah Sahil lagi ada, ibu-ibu, teteh Dharma, semuanya mohon doanya karena besok mungkin saya dari Bunut, kemudian langsung besok pulang ke Bandar Lampung. Hari Selasa saya langsung take off ke Beranti, Pak. Beranti langsung landing naik pesawat. Alhamdulillah saya diminta untuk ngisi acara Maulid yaitu di Malaysia dalam acara Ipin Upin Sunatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.